حي على الفلاح. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хилла долу гӀиллакхаш. Элчан гӀиллакхах хилла-кх аль-хьаяъ, эхь хетар. ЧӀогӀа эхь хеташ хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь элча волчу тойне кхайкхина болуш сахьабаш чубаьхкинчу хенахь, цхьаберш яа хӀума еана дӀабахана, цхьаберш яа хӀума юуш, яа хӀума йиъна бевлча, къамелаш деш чохь Ӏаш хилла элчан хӀусамехь. Ткъа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъа хилла уьш оцу чохь, цаьрга дӀагӀо ала эхь хеташ хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа АллахӀ Дала церан хьокъехь аят доссийна, шаьш хӀума йиъна девлча, дӀасадаьржа къамелаш дарехь, тӀаккха къамел даре чу а ца долуш. إن ذلكم كان يؤذي النبي, баккъалла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа дара иза, فيستحيي منكم, шух эхь хетара цунна. ДӀагӀо ала эхь хетара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла далийначу нускалал чӀогӀа эхь хеташ вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа эсала хилла ву иза, оьрсийн маттахь аьлча скромный. Эсала хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла йоцуш хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча цара аьллачу хенахь сахьабаш: «Тхох гӀоле верг а, тхох гӀоле волчун кӀант а, тхан эла а, тхан элан кӀант а ву хьо», аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ШайтӀано шу Ӏеха ма дойла. Аша олийла: Мухьаммад, со Мухьаммад бин Ӏабдуллах ву, тӀаккха аша олийла: Ӏабдуллахи ва расулуху, АллахӀан лай а, цуьнан элча а ву», аьлла. «والله ما أحب أن ترفعوني فوق ما رفعني الله به تعالى». ВаллахӀи, АллахӀ Дала суна елла йолу меттел а, эцу меттел аш совваккха, эцу меттел аш со хьалаайвар ма ца деза суна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрза тӀе хууш хилла, вира тӀе хууш хилла, элча вара аьлла, куралла еш ца хилла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша-м нахана юккъехь, нах шега хьовсуш, нах шена тӀаьхьа богӀуш стаг ма ву. ТӀаккха ша бӀаьрза тӀе а хиъна, вира тӀе а хиъна товш ма дац аьлла, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даг чу догӀуш ца хилла иштта хӀума, эсала хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта юкъаметтиг, нахаца лелош йолу юкъаметтиг чӀогӀа дика йолуш хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Анаса боху: «خدمت النبي صلى الله عليه وسلم». Элчан гӀуллакх дира ас, في السفر والحضر, и цӀахь волуш, и некъахь волуш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, цуьнан гӀуллакх дора ас, 10 سنين, 10 шарахь. فما قال لي أف ولا قال لي لشيء صنعته لم صنعت هذا هكذا. Цкъа а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уф аьлла, хӀума аьлла ма дац шега. ТӀе човхар, дош алар-м дуьйцуш дац, уф аьлла хӀума ма ца аьлла шега элчано. Я ша цхьа хӀума дича, и иштта хӀунда дира ахь ма ца элира цо шега. ولا لشيء لم أصنعه لم لم تصنع هذا وهكذا. Я ас цхьа хӀума ца дича, и иштта хӀунда ца дира ахь, иштта хӀунда дира ахь аьлла ма ца элира цо. ولا عاب علي شيئا قط. Цкъа а соьга цхьана хӀумангахь бехк баьккхина ма вацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта элчан хаза хилла долу гӀиллакхах дара-кх комаьршалла. ЧӀогӀа комаьрша вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Джабирс боху: «ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا». Цкъа а элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума дехна ма дац цо, хӀан-хӀа аьлла, ца ло ша аьлла юхаволуш волуш. Цо мел дехна долчу хӀуманна элчано дӀалуш дара-кх. ХӀуъа ехча а дӀалора-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь элча волчу цхьа стаг ван а веана, цуьнга даьхни дехначу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха даьхни делла цунна. Цхьа жа дӀаделла цо. И стаг шен къоме юха а вирзина, аьлла цо: «يا قوم أسلموا, хӀай къам, ийман дила, бусалба дин тӀеэца, فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر». Баккъалла Мухьаммада луш долу хӀума, цо нахана совгӀат, цунна комаьршалла, Аллах кхоьруш воцуш волчу стага ма-даллара дӀало-кх цо хӀума. Иштта чӀогӀа комаьрша хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта дуьне дӀатесна хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху дуьненна тӀаьхьавазаш, хӀара дуьненна тӀаьхьаваьлла лелаш, хӀара дуьненан бахамаш вовшах бетташ ца хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта майра а хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа майра хилла иза. Ӏелас бах: «كنا إذا اشتدت الحرب وحمي البأس». Баккъалла тӀом чӀагӀбелча, и тӀом буьрса баьлча, «نتقي برسول الله صلى الله عليه وسلم», элчанца ларлора тхо, элчанна тӀехьа дӀалечкъаш ларлора тхо. Иштта элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь цхьана дийнахь, цхьана буьйсанна, цхьа гӀовгӀа яьлча, нах кхерабелла, Мединатера охӀла хьалагӀеттира цигахь хилларг хӀун ду техьа аьлла. Дуккха а адамаш арадевлира. И нах эцу метте, и гӀовгӀа шайна хезна йолчу метте дӀабоьлхучу хенахь, элча ша цхьаъ ваха а вахана, юха цигара ша цхьаъ хьавогӀуш дуьхьал кхийтира царна, цигахь хилларг хӀумма а дац аьлла. Иштта чӀогӀа майра хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллахах доцург кхин адамах, Аллаха кхоьллинчу хӀуманах кхоьруш ца хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Собаре хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Сихвалар доцуш хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь элча чӀогӀа хаза тӀеюхна шен бедар йолуш, араваьлла воьдучу хенахь, цхьана аӀробичо ван а веана, хьаозийра иза. ЧӀогӀа шога хьаозийра цо элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаозийна цуьнан вортан тӀехь, цунах асар а юьтуш, цӀий елла ворта, цо оццул чӀогӀа элча хьаозийна. Тахана ван а веана вайна цхьамма иштта хьаозийча, сразу буй тухур бара-кх вай. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хьавирзича, цу стага элира: «مر لي من مال الله الذي عندك». Аллаха даьхнех хьайгахь долуш долу суна ло алий, омра дехьа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дӀа а вирзина, велавелира. Велавелира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم أمر له بعطاء. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна даьхни ло аьлла, даьхни далийтира. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, собаре хилла иза. Элчан собар дуьйцуш вай дуьйладелча-м, вайна хан тоьар яцара. Бакълер долуш хилла иза, элчан гӀиллакхах бакълер. Бусулба дин дале хьалха а нахана Садикъул Амин аларца вевзаш хилла иза. Бакълуьйш, тешаме волу аьлла волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вевзаш хилла иза. Аллаха Дала цунах пайхамар валле хьалха а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къурайший аьллачу хенахь шега Аллаха, цаьрга дин дӀакхайкхаде аьллачу хенахь: «أرأيتم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟» Шуна тӀелата кечъелла тоба ю, шуна тӀелата кечбелла тӀемалой бу ас аьлча, хӀокху бердан тӀехьа иштта ас аьлча тешар дарий шу аьлча. Цара аьлла-кх: «ما جربنا عليك إلا صدقا». Валлахи, бакъ лер бай, хьоьгара цхьа а хӀума тхойна кхин хезна-м дац аьлла. Иштта элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза вара иза шен гондахь болчу нахаца. Забар йора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кегий берашца а тӀехь. Анаси ваша Абу Ӏумайр аьлла шен куне йолуш ву. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и Анаси ваша гамел го цо олура: «أبا عمير، ما فعل النغير؟» ХӀай Аба Ӏумайр, НугӀайро хӀун дина аьлла. Цу жимачу кӀентан ловзош иштта олхазар хилла НугӀайр бохуш. Элчано олуш хилла цуьнга: «Аба Ӏумайр, хӀун дина хьан НугӀайро, хьан олхазарца хӀун дина?» олуш. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца забар еш, бегаш беш хилла. Анаса боху: «إن كانت الأمة من أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله فتنطلق به في حاجتها». Жима йоӀ элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а йогӀий, элчан куьг лоций, шен цхьа дан дезаш долчу хӀуманга и хӀума кхочушдан дӀавуьгура цо, элча хьа а оьций. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хаза гӀиллакхаш долуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала ма-аллара: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъалла а, ма доккхачу хаза гӀиллакх тӀехь ву хьо, боху АллахӀ Дала. Бакъдолуш АллахӀ Дала аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма доккхачу хазачу гӀиллакх тӀехь ву хьо аьлча, ма чӀогӀа гӀиллакх долуш хилла-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Тхан АллахӀ Дала цу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадазар лойла вайна, цунна суннатехь, цунна гӀиллакхехь, массо а хӀумангахь а. والحمد لله رب.